Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sekumene mwapanga chisankho chokhala pafupi ndi kanema wanu wa Luntha Television kukufikani kuchokera kuno kulilongwe ku area 2 Bishop Nave Studios. Muli bwanji? Ine ndi Robert Abel Kalindiza. Tafikanso ndi program ina ya chidzulo. Imeneyi ndi program imene timakupatsani mwayi ngati nzika za dziko lino fotokozani maganizo anu pa nkhani imene tikupatsani tsiku limenelo. Ndiye timapempha kuti poti programu iyi pamabwera anthu ambiri, inuyo muzingoyankhulako 1 minute basi. Ndiye kuti pikatero timatha kuyankhula ndi anthu ambiri pa tsiku, mwina 20 kupitirirapo. Koma mukatalikitsa kwambiri timatha kuyankhula mwina ndi anthu 10 ndi ambiri amadandaula. Ndi pempho ndithu kuchokera kuno ku Luntha Television kuti masukani chinthu ichi ndi chanu, komabe patsani mpata ena kuti alowepobe. Mwina titero bwa ngati zingatheke. Lero tikukamba kuti mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM amene wanda Felix Njawala anena ndithu motsindika kuti mwezi wa mawa kukhala mwambo okumbukira amene adali mtsogoleri wawo ku UTM amene wandi Malemu Dr. Saulos Chilima, koma Chilimawo adalinso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndiye padachitika ngozi imene inali ngozi ya ndege. Ndiye ku UTM uko akuti ali ndi mwambo okumbukira Dr. Chilima, ndiye akuti aitana anthu osiyanasiyana ku mwambo umenewo. Koma mwa anthu amene aitanidwa kumeneko akuti akuluakulu a chipani cha Malawi Congress sanaitanidwe nawo, kutanthauza kuti sakuloledwa kupita kumwambo ngati umenewo. Ndiye anthu akudabwa kuti kodi mesa mwambo womaliro kumapita aliyense, mwambo wachikumbutso kaya mwambo wina uliwonse okhudzana ndi kukhala pamodzi ngati anthu kumapita wina aliyense. Zatani kuti mpaka munene kuti ena nonse bwerani koma MCP ayi? Zikutanthauza chani? Ndiye inu ndi amene muli ndi maganizo, timafuna mutifotokozere kuti tsono zikatero ndi zikutanthauza chani. Ndiye tione pa line kuti woyamba ndi ndani. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino ka inu. Lero tamba ndi zimayi sizichitika atu izi. Sizichitika ndi mdaliso. Chabwino. Pano pa Luntha Television takulandirani. Dayaneka. Tikufuna tiyambe ndi inu. Mukuyimbira kuti ndipo dzina ndi ndani? Ine ndikuyimbira ku Maridade, ndine Ruse Jere. Ku Maridade ndiye kuti? Uzimba kumosi. Chabwino. Chabwino takulandirani. Dzina lije mwati ndinda? Makilina Jere. Tathokoza Madamu Makilina, inuyo ndi woyambirira mpulogalamu imeneyi, ndipo tikufuna mupereke maganizo anu pa nkhani imeneyi 1 minute. Nkhani mundifotokozere nkhani yoti yiti nkhani nangasema foto mukuyambirira kuti yoiska. Okay. Okay, mundilole kuti poti inuyo ndinu woyamba ndibwereza, koma kwa amene adzibwera kutsogoloko chonde zimakhala ngati zikuchedwetsa, komabe mundilole ndibwereze poti ndinu woyambirira. Tikunena kuti a Felix Njawala amene ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM anena kuti mwezi wa mawa kuli mwambo wokumbukira Malemu Chilima amene anatisiya pa ngozi yomvetsa chisoni kwambiri, ngozi ya ndege. Ndiye akunena kuti anthu ambiri komanso azipani zina awaitana ku mwambo umenewo kupatula MCP. Akuti atsogoleri a MCP sakuyitanidwa ku mwambo umenewo. Ndiye ambiri akudabwa kuti kodi mmesa kumwambo wazovuta kumapita aliyense, ndi chifukwa chani afika mpaka posankha kuti MCP ayi? Ndiye tikufuna timve maganizo anu kuti kodi zimenezo zizitero, kodi kukhala kwake tizikhala motero, maganizo anu ndi otani? Ine maganizo magana wane niwe chitumbuka ndinga uchichewa silita kweli. Magana wane panakisa. Chilima kama vice president wa Charo. Soma kama vice president wa Charo, kweniso president wa UTM wakona tuwaliwase warudi kumwambo
Oho. Kama hiyo kuti wapatule wakunangiska. Chifukwa chakuti barakadwa kam chapuje nitekasi chakwera kuzondana nayo. Ni wakujipitiliza. Kuti walipenda baweni kwenda kwenda walikuwa makirima. Soni zakutika president chakwera kimulipia kimtepesa na viji. Siko hivyo basi kuyoyeka kwani kuwa mpaka fukufuku kwa ndege kuchikanga wa kunjani kukwea kwa kumsusu. Vosi wakona kuti vikwawerera kuna kuti vosi vakupanga ndivyo cha vapoza. Ivakanga ya utani bali kwanza yende kwa mkono chilima ukuteko ya chachikuni ya seseka za chalikwe vandu wanyeka kadiri ya mumu na kuwataya kalikose na kukaraka muranda kufuna mchele kwa wapasi mtu wakawa moja. So hiyo kuna kuti vindu hivi tikamurendeka chakwera tikatoa kampeni kuchara jifaya chilima. So ndi kutupana hivi hisa tiwarimbi sipiti watenge tiwenge nao venge makona chikiso nisoni. Maona? Pepani kitungo vomereza kuti munga mwalo kwa kuya ife chitumbuka sikweni koma pitirizani ndikumezo talipo amene akukuvani komabe pafuso lokha ndidzidziwa zoti mwatifusa pamenepa. Iwo mamati vanozi waka iko vindu micharofu kunangika vindu vikukwera tandu kusuzika kona kuwerera vandu vari kuabvilizira musika kujani kulira kuwakawaka vandu vakulira mwenyewe akatoapo vingani vauchindele ngati nichizi kuti tavandu tiyambanenge apa ena kuti chakwera warute MCP irute sikira ngwitu wa charo chose cha pasi kinali kunyifa ene tikanyifa ene ya jadi rafuka sambara isi msetika boni hapo nyifa ikizanga rafuka sambara pa airport fora kula kunyifa na kwiza sasa kula kunyifa na kwiza 6 kula kunyifa nyifa 27 kwa nyifa ikizanga kwa kitima yanguida wajara kafura kakua wasenda wakatondeka na kupanga mambo wakapembelea waka nisi mbati kunyamuka kutakumpata pei ni baba mnafanya ndipo kata pei tikaima ise chukua cha yanguida wakati na kumaso kanwana zikata ziwambaneka tishitakiswa kozi nisi wati kandela kwa kunyifa takafi mbemu ntakuikapo kujali nyifa hiyo akakoma akakuruzika akaliati wakakosi ndio wakanyamura kaliati waingilia mwenyifa hiyo wasiteka kufuku washindela mama ngani wala ni wala anapangisa kujina wako wakataka kuwa kwa mama ngona kuti chakwera wakobe na mama mnyeke ndio kwenda na msamani kunanganga mbili ya president ise kimndale yake wali kutoa mnangenge chakwera fasi kwa kumtemwa kikumtemwa yako ni wakati kwa msungwa ukapanga sofi wao kwa msungwa wanatiwa kwa nchini wali kupukwa chakwera walieka ati wanamatawanati titatu kumtemwa tawanati waroma ise tikusunga tikupatura chakwera wasa wakupatula ila kukabana kata kwa jani kwa president wao wakujani bingu ukawatu wakakati kacha so ile nao katokalike hata wajipachiliza changogo wake mtu wakumkanisa wachachi wafumako hiyo wakutana mambo wasikali wakukanisa hivyo mkale Ai chabwino mama mwayoya mwayoya kwambiri sukuru wakati kusika ya ulele tukusuzika ngongole wakati watati pasenge ngongole ya kusuzika vingona kuti vikivakika kwani ngona sana kuna vakwela mtundu wose kukuna ulandu wakuwakiza kuna uzakakula vingona vakwela mtundu wose kusika pano kuti ukuti kwangati ngapanga soko za tula na shuka tukumata titi ngata likali mwana tukapambi chalo chimaweze mafuta ya kusola wana kutakusha kuna sukuru kublanda ya kutuwafume kuna kwa blanda ya mafuta ya kulichi chabwino ndipemphe kuti malizitsani kuti mwina tipatsenso mpata ena pepani ndi timayi wanga koma ndikupeza kuti tikuvana bwino pamenepa aneka kuti patambanisa yali ili ukutirute ukuverute vantu yonkani yanga imene ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Mzimba tathokoza kuti mwayankhula mwati wanthu warute ndi kuti apite mutanthauza choncho chabwino ayi tathokoza zikomo kwambiri mukhale ndi madzulo abwino musa madzulo abwino ayi ndithu amene wamayankhula chitumbuka ndi chandicheka komabe ndikupeza kuti ena nkutheka mwamva ndithu muli bwanji nkuti mukuyimbira amaseko tukuchonana ayi tathokoza amaseko muli ndi 1 minute nkhani ndi imeneyo nkhani situiva kwathu kuno nyali zidatima oho chabwino poti chinthuchi ndi chanu luntha ndi anu tilola mutikhulukira kuti mwina tibwerezedwe mwachangu koma tikumapemphedwa kuti tisamabwereze matopic chabwino nkhani ndiyakuti Felix Njawala amenewa a UTM
akuti ku UTM kukokozera mwambo kuti mwezi wa mawa akumbukire amene adali mtsogoleri wawo amene ndi Dr. South Chilima, ndi anthu ambiri awayitana kumeneko kupatula atsogoleri a MCP akuti amenewa sayitanidwa kumeneko. Ndi pali mafunso kuti kumananga si mwambo wa maliro kumapita wina aliyense mpaka pali kusungira naso zotero kuti wina asabwere, ndiye maganizo amene tikutola tu tsiku la lero. Chabwino Ndithudi ayi zoma kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ngati banja la UTM oyankhulira ndi Felix Njawala. Chabwino. Ndipo Njawala sanganene za mutu mwawo. Chabwino. Ndipo zimenezi mwina azochokera ngati ku banja la Chilima. Oho. Chifukwa kudakhala ngati kuti Njawala nza mutu mwawo, ndikukhulupirira ku banja adakatsutsa kuti ansati mtero. Oh, chabwino. Anthu amenewo kunatani ndithu abwere. Oho. Koma popeza kuti utsisufuka popanda moto. Chabwino. Chifukwa chake achite zimenezi. Oho. Nangatu nchodabwitsa nzako amene mukayikira kuti mfiti sunga mwirane lokwa kuphwando lina lililonse. Aha. Chifukwa mwina atakudyera wana kapena abale ako. Chabwino. Ineyo nona ngati kuti ngati banja la UTM lakhoza kumbali yawo posayirana amenewa. Chabwino. Ndiye popeza athuwa a MCP ali ndi nzeru zawo zochuluka. Sikudziwa kuti kodi mwambo umene okakumbukira chifukwa kakhala somwina ndi alankhani pamanda aja. Oho. Kodaye mudzivisa kula zawo nkhani kuti akayale ulwelelera choka ngati muja adachitira pa 40 ndi banja. Akuti akayale nkhata ku maliro komanda uku. Chilima nanga si akamukamba nthawi yakamuzudei pa 40 ndi meyi banja. Sadawayirana. Koma ankatero monenetso nena kuti ifewo akakachoka pomawo. Ife kumene kuti kapitaso tikalankhata zathu. Kuti kumeneku pateni Chilima satulutsa maganizo ngati amene aja adatulutsa pa 40 ndi meyi banja, kodi ngati satulutsa maganizo amenewa ndiwayamikire kapena tisayamikire. Kodi ngati akubuke maganizo amenewa ofuna be kuti akakumane ndi udzi chifukwa akakumana ndi udzi atatapite ICP-wo zimene zoandikhala akuzidziwa akamirira kufuna kwawo ngati zimene zichadachita pa 40 ndi zija akakumana tondiye kasi kumene kuja. Chifukwa mzogwetsolesi kuti inzako amene adakuuza kuti banja ndi labwino ukwatira kapena kuti mwachitsanzo timkuyerekeza kuti ineyo ndine mlenje kupita ku Nkhalango ndiye kumakhala mbalame ina kumene kuja timati sadzu. Chabwino. Sadzu ija imakulondolera pamene pagona nyama kapena pamene pakulowa njuchi. Ndiye iweyo ukona mbalame imeneyi imakufikira ndithu kufupi kukuuza kuti kadzibwera kuno. Ndiye weso sutenda sadzu ija nkuphayi. Ukuti iwe nyama kumene kuja sochoka nazo uchoka chade. Chabwino. Ndipo mawu amenewa akuphelezera ngati mmene analira Saulos Chilima ndachakwera. Chifukwa achakwera kuti akhale president dziko lino la Malawi mchifukwa cha Chilima uja. Mgwirizano wawo wa 2020 pamene amapita ku mavoti ena ankatero kuti adagwirizana kunena kuti iweyo 5 years inenso 5 years. Okay. Ndipo umboni a Joyce Banda ali moyo ankatima pakuti ineyo ngati Joyce Banda ndakasayinira. Makulu wanka akadazi zawo ku MCP ku akuluakulu zimenezo akuzidziwa. Chabwino. Koma no chimene chidakatembereza MCP Chilima nkumonetsa kumimba ngati somba ifeso sitichidziwa kaya nkufuna kuti ngati tete lija lidapita lapasikisitini sipitemba lija lidavota lija kuti adakhalebe iwo komati achakwera ankanena onena ine ndi maso papalo tipepa Chilima ali ndi moyo. Ndiye ineyo ngakhale ndakhala kuti sindine wa UTM koma ndine nzika ya Malawi, MCP singayitane chifukwa mzathu uja adachoka oyipa mdziko muno. Gwero lake nkomwe kukuletsedwako. Oho. Ndiye ndakakhala nongati kuti achakwera ali ndi ana awo amene adaberekerwa ngati achina Niki Chakwera aja. Ine amene uja ndimati ndikamuona ndimamutenga kuti ndi wanzeru Niki Chakwera uja. Ndiye pali zinthu zina zoti bambo ake akhoza kwaza kuti koma matala muchitiramu ngakhala anthu awo akhangati akukukondani akufuna kuti mbiri yanu iyipe zimenezi msachite nawo. Chifukwa Chakwera amalola kuchita zinthu zopanga pake kuchokera mu nthawi yomwe ija amene aja amauza kuti tichita ajese kabwira akunkuyu kukola lichati chimwe amene
amene adawalembera sona yabodza ija imene Malawi muno sizidachitike kuganena zinthu zabodza nkuliya izina zitete yotse ali magulu ake lero achakwera omwe aja amene adawachoteta pampando waja akumawa mpera akokhangati kuti akuwauza zinthu za nzeru amene achakwera mbiri yawo ikutani kuti ikuyipa zina ngati munthu chakwera adamakana kuti anyamata muti makoze zimenezo zisachitike ifeyo teti tikhale ngati mmene tilisi achakwera atafuna tuluka adzatuluke mwina 2028 ukonzekera 2029 ngati upresident akufuna ngati sona lamulo akuchipani kwawo amalola zimenezi kwe munthu akhoza kuyima mauliro 5 chabwino ayi muli ndi nthawi yochepa kwambiri ya maseko ineyo ndimaliza chonchi ndingutsamira bababo wathu achakwerawa achakwera nthawi ino si nthawi yoti inuyo adzikunamizana achimwendo kapena ajese kabwira kapena Moses kunkuyu mbiri yanu mdziko muno njabwino koma imalakwika chifukwa cha anthu amene wawa ndanenawa chifukwa ndi anthu oyipa amene dziko lino salifunira zabwino kapena sakufunirani zabwino inu ya achakwera moti lero ndikuzeni maonenetsa mawuya wasinzane naso lero achakwera ndawuzonena kuti ngati mukufuna utsogoleri ku chipani cha Malawi Congress Party muchokeko mukambitse chanu chipani mudzapambana koma ngati mukangamira MCP ine simudzawinanso ine nthawi pamenepo ayi tithokoze kwambiri amaseko kuchokera ku Kasungu zomwe kwambiri maganizo anu amalandiridwa ndipo ndinacho chikhulupiriro kuti amafika patali zikomo koma ulendo wina mudzakhale pakanema muzidzaona zimene zikuchitika osamafunsa kuti kodi mwati mukambirana chani ineyo ndikakhala ngati kuti sindili ku nyumba ndimalemba kuti mutuja wachidzuloja munditumizire chabwino mukuona kuti tigale pepani amenewo ndithu amaseko amene timayankhula nawo amenewo ndithu ndikabwerebwere amabwera ndithu pafupi ndipo timawalandira pamudzi pano tikupitirirabe kumva maganizo anthu osiyanasiyana kuchokera pano pa Luntha Television maganizo anu amakhala ndithu ofunikira ndipo sakhala maganizo a Luntha TV koma maganizo anu ngati nzika za dziko lino pitirizani ndithu kuimba tikulandirani kaya muimbira maiko akunja ife tilipo pano kuti tipange za inu hello muli bwanji hello takwezani pang'ono muli bwanji ayi amene ukhangati network zativutirapo hello muli bwanji ayi ifeso tili bwino mungakwezeko pang'ono chifukwa zioneka ngati mukuveka chapasipasi sitikudziwa kuti kodi ndi network kapena ndi ifeyo kuno mwina mungokwezako pang'ono mukhale pafupi ndi foni yanu mukuvekako ndithu koma osati ngati mmene timayembekezera iyayi pamenepo bola pamenepo tikufana muli bwanji ndili bwino muli bwanji baba ayi tilipo nkuti mukuimbira komanso tikumbutseni dzina lija ine ndikuimbira kuno ku Kasungu komano dzina langa Jackson Jere tathokoza Jere kuchokera ku Kasungu takulandirani maganizo anu ndotani maganizo anga poyambirira ndine kuti Achilima adali vice president wa dziko osati vice president wa ITM number 1 number 2 function imene iluko ndithu ndi function ena kuti wina aliyense amadalipo kumaliro kuti ayinokhalako koma nongatanja walaona kuti ena safunika atakhalako chizochita kakamiza zikhoza kutero chifukwa cha malingaliro wawo chifukwa iwo malingaliro wawo akuchoka pa ngozi ija ya ndege chifukwa iwowo ndanzawo akali ati ndamedala amodzi amene amati ngozi ija idagwetsedwa Achilima adachita kuphedwa koma ndi chipani cha Malawi Congress Party ndachakwera zimene dziko likutiwa kuti amalankhula anjawalawo ndiye lero ngati kuli function ija anjawala ena kulankhula ngati mmene alankhulirapo mopusamo tepandigwiza ntchito mawu amenewa fankhale mpaipo mawu amenewa alipo koma pano pakanenatu pamamveranso anthu ochuluka ndiye timafunika kumasankha mawu koma ndinakule chimotero chifukwa zimene ndikulankhulazi zimene ngakhale osadalankhula kuti ngozi ija adachita mophedwa ndamene akuaganisa amene lero baletsa ku function ija chabwino ndiye timalire tiona kuti anjawala akadaganiza kwambiri asapiriribe kulakwitsa
chifukwa chonena kuti ngozi ya ndege ija pano ikufufuzidwa zimene zili mu mtima mwawomo ndi mmene ngozi yakufufuzidwa mmene zayambira ni mmene zikuchitikira pano zikuchita kuonetseratu kuti kumene kupita nkhaniku kunafunika Anjawala ayambire poti kupepesa kupepesa apepese ku mtundu wa Malawi koma sawa apepesa achakwera iya ikafukufukuta atakali mkati tunde atipepesanso chani koma ndi mmene zinthu ziyazayambira ndege ija choti mudziwe awa ili ali asilikali pokhala ndege ya asilikali amene sadakayipeza ndege ija ndi asilikali omwewo tsono ndege ya msilikali sizingatheke kungogwetsa munthu chisawawa ndege ya asilikali amalephera ngakhale kummenya munthu pamowa msilikali kungommenya lwala mumadziwa amene zimakhalira ndiye wati mukagwetsa ndege jana sidali ya Malawi ndege ija idali ya asilikali ndipo asilikali enyake ndi amene sadakhala woyambirira kudziwa ndege ija ndimugwetsedwa ndipo sikadakhala chabwino kuja kuno inali nkhondo imeneyi koma nkhala asilikaliwo sakunenapo ndege ija lichimugwetsedwa koma itakaomba mtengo tiko lina dakatsuka nikugwegwerezeka zimene asilikaliwo akudziwa ngati eni yake andege ija so ndi mmene watengera zifukwa zawo ndi manyazi chifukwa kuti iwo akudziwa ndi kumva mmene kafukufuku wayambikira ndipo akuchita kuonekeratu kafukufukuja kuti kumene akupitako Anjawala afunika atapepesa ndi gulu zawo chifukwa ndege ija chilungamo chake chitaoneka ndipo chikuoneka ndikulankhula motero ndimanena kuti sikusolekera kuti iwo adziwe ndipo azindikire kuti ndege ija ndi asilikali iwo adangogwiritsako kuti apezere mavoti odakale ku palamenti cholinga chawo chitakwaniritsidwa koma kuti apitirizebe zimene akuchitazi ndi chipongwe ndimafuna kuti ndinene mawu amene wabalala kumpando kuti ndege ija inali asilikali ndipo khala asilikali munthu wamba munthu dera chisawawa sakadagwetsa ndipo asilikali akadadziwa ndithu chifukwa ndege ija inali yawo siye ya Malawi chabwino aife tikuthokozeni kuchokera komwe ku Kasungu zikomo kwambiri mukhale ndi madzulo abwino ndathokoza inonso madzulo abwino titengeni apa hello muli bwanji ndili bwino muli bwanji lero ayi tilipo ine ndi kalindiza mwanena kalenso ndikuti mukuyimbira tikudziweni unokuvisaza kuno kunchisi ndithu ayi nkhani ndi imeneyo ndithu muli ndi 1 minute kani ili unionesa chisoni wanawo basi chifukwa sibija ulijiko kupita kuti chabwino chifukwa dziko la Malawi ido kusankhana mutitseko pang'ono kanema wana akuveka chifukwa dzikoli mtendere Malawi limene adalisiya tikutaka muzipanda simwa kususa mtendere chabwino Malawi ndi pamodzi sitisankhana anti kweruza atu sikuli pa dziko lapansi pano kweruza akaweruza ni Mulungu ife tisawirizane aya ati maliro athu MCP wona amene ali mboma anapanga function ya maliro aja anakaika maliro bwino tsono ababa chovuta jani anthu kuonera mwambo wokumbukira malemu South andi anthu ena akamankhula nkhani pali zimayi wankhula wambirira uja akuposaso zero akuposa zero ndani kuposa anthu amene akunena kuti anthu asakapite kumaliro munachiva chitumbuka chifukwa anayankhula chitumbuka ija ndimachiva zedi chabwino ndiye pambuyo papalankhula maseko sidze kuti munthu wakumanena bwanji zimene amayankhula ndi zimene zimanenedwa pa mutu wa nkhani sizimagwirizana ndingati sinakuze kwachakwera koma achakwera adachimwira chani amene adzanene chimene adachimwira achakwera tikamanena apa zinena zinthu zoti ili mikhalakhala mtsogoleri dziko likhale lomangana cheno pali ndi alipoti kati dziko tisasankhane ayi kuchikumbutso kunena upita wina aliyese andi aziona mmene zinthu zikukhalira panopa ndipotu Mulungu si munthu amava kulira kwa anthu chabwino andakaiko ndala kamangana kuti 2030 famasiku akupita kuti autiyakutitseko 2030 chakwera do MCP likangoisiya ujeni apa tipasampata potazalankhula koma Mulungu akulankhula yekha zimene zikuchitika zoona zake amaseko alobasi akalimbisa zoona zake dziko likulankhula lokha moti Anjawala ayi alori wina aliyese adzapite kumeneko chabwino ndipo amaseko amanya kuti amene anachibanja asaike mkamwa achibanja
chifaa akulankhula chipani akadza chilimaja siku chipani alibe udindo otangala mpulire kopeza solanga auze kuti anthu akadzabwera ku chikumbutso cha munanga ina don't think ulanga ndi zimenezo chabwino moti ndopanga lokuti cheni Malawi yangani chitsogolo zinthu zativuta pano tigwirane manja tipemphe Mulungu atikhululukire chabwino atibwezere chikondi chija chakali chija kuti dziko lili lizipita chitsogolo. Ayi takuthokozani kuchokera komwe kuvisaza Zoonadi ayi mukhaleni madzulo abwino inonso zikomo. Ayi ndithu ndimene tikuchitira pano pa kadema wanu kuwaluntha tikuva maganizo kuchokera kwa nzika za dziko lino, maganizo anu osati maganizo aluntha television. Pano tipumulirako pang'ono tili ndi njira zatsopano zimene zimachitika ku airport mamaka ku Air Malawi ndi akumatifotokozera kuti ayi dziko likusintha tatiyeni titere ndiye bwanji titapumulira pang'ono titamva kuti azathu kumeneko akukoza zotani. Ni mwangotipeza kumene pano pakadema wanu waluntha. Ine ndi Robert Kalindiza ndipo tilipo mpacha pa programu ya chidzulo imene timakambirana mfundo zosiyanasiyana. Mama ka ife timangochiponya chinthuchi inu mukambiri mama kamufotokoze maganizo anu mene mukuonera zinthu timafuna ndithu kupatsani mwayi kuti ife tisalowerere koma inu mukambe ndithu maganizo anu pa nkhani iliyonse imene takupatsani. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo kuti chipani cha UTM akuti kumwambo umene akoza wokumbukira Malemu Chilima IMCP asakapezekeko ndi anthu akupereka maganizo osiyanasiyana. Ndiye timvenso apa kuti pali ndani. Muli bwanji? Hello. Aya mene hoza tivuta. Hello muli bwanji? muli bwanji sawa. Ayi tili bwino kuti mukuimbira komanso tikumbutseni dzina lija. Ine ndi Moses Kambatata kuno kumponera kudowa. Ayi kangati mukundimva bwino apa? Ine koma ineyo zooneka kuti kunoko zikuvutira pang'ono kangati muli pansi penipeni pansi. Ndikukumvani koma. Oho. Nkhani ndi imeneyo ndithu kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndikuti Felix Njawala akuyiwala pang'ono. Ya kuti Malemu Dr. Ali Vice President wa dziko. Oho. Sadali Vice President wa chipani chokhaya. Sadali Vice President wa dziko. Sadali Vice President wa dziko. Oho. So imeneyo ndi imodzi mwa national events kotero kuti wina aliyense amene adakatenga nawo mbali pa zochitika zimenezi. Chabwino. Moti kusankha anthu okapezeka kumeneko nkokuti nkusaganiza bwino pang'ono kumene mwina Njawala akuchita. Maganizo anga natero kuti ayi Njawala mwina akadaganiza bwino kapena ngati pali anthu ena amene iwo akuona kuti ngosafuna atakapezekako. Ndi mmene tikuva kuti kafukufuku adayambikanso kuti mwina choona tichidziwika kuti chidachitika nchani pa imfa ya Vice President Malemu Chilima. Chabwino. Asafike mkuweruza kuti mwina awa sakapezeke kukhala ngati kuti tsono iwangu kuti mwina namene adachita zimene zija. Dziko lidaona, dziko lidadziwa ndipo panopa tikuyembekezera kafukufuku ali mkati kuti mwina pakutha pa miyezi kapena pa nthawi imene iyo ikika anena kuti chidachitika nchani kuti ndege imene anyamula mtsogoleri wa dziko igwe. Chabwino. Komano ndikonseni kwa ine kuti sadakhoza Njawala kuletsa anthu ena kuti akapezeke kuze komabe kupeza tizokakamiza koma azindikire kuti Malemu Chilima anali Vice President wa dziko. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera kumponera. Ndithu zikomo. Hello muli bwanji? Bwino ine muli bwanji? Ayi tilipo nkuti mukuimbira dzina lija tikumbutseni. Kunewo ndikuimbira ku Kalonga. Nkhani itu ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Ine maganizo anga ndochepa kwambiri. Chabwino. Ngati ningakumbuse bwino mawu amene anayankhula Malemu John Tembo. Muzima use mudelana nena kuti kumaliro sitirana ngati kukwati. Chabwino. Umapita munthu mwakufuna kwako. Chabwino. Sono ngati Njawala anayankhula choncho kwa ine sindikuona vuto. Zikomo kwambiri. Komanso ngati MCP akukakamira kupitako ndawo katatu. Amati olira samuseka pakamwa. Chimene chazizimusa MCP mo kuti akakamire kupita ndi chani. Anthu akulira akadzalira pana kalekale mpaka na inquiry inayo itheke. Chabwino. Ndi pamene mtima yawo isakhale basi.
kupita tukasangala mmoyo wadani kwa chilima andi salari anthu ambiri anandi chiyembekezo wena kuti mwina akanatha kuipa wepi chifukwa cha ntchito zimene ankapanga sonse chilima koma anagwalawo uleso kunena kuti iyi ndale ndi moto chifukwa cha nkhani ngati zimene zichazo zinachitika zichi palibe amene angasangale kuna kuti iyayi tikasangale nawa IMCP ali pombo so chifukwa kumene kuchako kuka aliyense akavala makakali adi achipani chake ndiye makapezeka kuti IMCP ali pombo mukumbukira mwambo wa maliro cha ukuchitika msedi ya mfubengu kuchatumena makuwira muja ankakuwira muja chimene chikakasangaze kwa makundi chani adi IMCP asakakamire kupitako ambondeka ngana ufuna avale muzemba isakava za DPP gava za UTM ngana ufuna utakapezeka kavine nawo ingoma imene tikavine kumene kuchako mutanthauza kuti IMCP avale za DPP kumeneko nangasi aufunisisa mwambo koma kavala zawo zoti pali nkhope yachakwera yakamuzupombo ndekukagweba na anthu kumene kuchako koma ngana ufunisisa mwambo kuti akakhalepo zako mesesera kuna kuti aise tikapezeke wa mwambo avale kani za DPP avala za mvano wawo kani wachipangano kani ndiye chipongwe mpaka avale za mvano nangasi akapanga nkhaza kati nkhaza zimene zichazo inuyo ndikuza chilungamo inu ngati munapitako kumzimba kumzimba hivi ni ng'ombe ikasowa usiku anthu amasaka usiku wonse pana kumacha mamawa pana aonesese kuti ng'ombe chasowaji manizezi munthu inu akusowa munthu akuthanza inu mwana wanu ali kuchire inu mungagone tulo ngumache siku si chipongwe chipine chonse andi akalanena kumzimba kucha kuti anthu asilikali akhale anthu sakani akanasaka anthu mmizi anthu amasaka ng'ombe ndili ikasowa kumzimba kucha kumasaka pano ukaipeza usiku inu ngalene munthu aite tikhale bomba basi tiyimise kayi chipongwe kachimene chacho iniwo pamuzi pasopa munthu wapita kumowa musakuoneka anthu amayesera kuti inu tezikamusaki ali kuti mwina wakwera munsinji tezikamusaki pamene wapita kumowatu so munthu wakupita ntchito za boma akupita kumaliro akukanena maliro amenenso anali maliro alafika sambala amenenso anali aboma mkanena kuti akeji imiseka isilikali kulikapu kuchikangawa kuja kulikapu ya asilikali ili chikhalire olo mteko panopo amakhala komweko asilikali amapanga training kumene kuchako choka imisandi chani ndi chipongwe chimene chacho IMCP asakakamire ndipo asakakamire kupitako kumene kuchako ngati kufuna azizemba ise chabwino azizemba ise avaleka zachachilachi kaza zachipani chachi koma pasapezere kuti wina wavaja zachakwera pamimba kaze kuti sikagwira ka kati akana asakakamire chinthu chimenewo chinakanika kale kuchikonza pachiyambi chabwino chinakanika kuchikakawa komwe kucha iwo amafuna kuti amalire kuchire munthuzi chikakala khaze msanayimika kuseja anthu amaseja ng'ombe nanga munthu nanga ndichokweteka kachimene chacho alipoova president kulimisa kule iyayi tiyimise kaye muyimise kaye chacho tiyambireso mawa ngati munthuyo wakomoka kumeneko kusangafere kongo ndi chipongwe asakakamire kupitako iyayi oloka ayankhule mwazere kwa mtundu ali kuti ajawasana akwisi ayankhula zenizenizo zimene zili mtima kwake chabwino ayi inu kumaposa kuchira sapiteko hadi yake chabwino ziko ayi tithokoze kuti mapereka ine bota kumuzi kwathu ndikweuthini kumuzimba uko kweuthini ayi timagwira mkalonga munthu ndakuthokozani kwambiri abota chifukwa cha maganizo ano ziko kwambiri tathokoza amenewo ndithu abota kuchokera ku euthini kumzimba komano mawu ena amene akamba amene ndagwira ine akuti inu IMCP ngati mufuna ukapezeka ndithu kumaliro kumene kumwamboko muvale salu za mpingo osati za IMCP mawu amenewa koma ndi maganizo awo abota elo muli bwanji ife tikupuma ndithu kaya nkuti mukuimbira dzina lija mukwezako pang'ono kuna mbuma chabwino kaya uthenga wanu ndi wotani madzulo ano ineyo uthenga ngongo kuti malemu amafuna kuzizana ndithu chabwino malama kabankhanyiza maliro ngati zimenezi lero isonobere kuti kumasalala kuti achipande mzizi wasatideko mukuonera kuti siza bwino chabwino ifo mwina angoona ngati kuliko mifa ichaidajira mole bacha aona ngati kuti mwadajira na imsi pamene tiakuona tisamaliporo sajadalukaja zione kuti kumbabe simu imagine ngozi machika basi yaga mare baja kapange kuti ngati kuti athabitsa kuti ndiye msije chito ya msibi zinashira angozisiya wakasiya wakaya ramire hivi ni baja heja boma safodi ya daji moja wasara
koma Malawi chimwe amachitira oho yezi nazi ngomufuna uzisiya koma sibwino chifukwa chimwe zizobangitsa kuti ana samagwirizana ndi moti anjawala sadachire oho pemabe kuti mana si maganizo awo okha imejenzo radagwiritsa kuchipata chabwino ebe andingomereza imusipiko komabe ndikuonetsetsa pena make siku ndikufanya kuti mtiko mafugwe muchito makamaka nkhani ngati zimene chabwino moti maganizo anga namene ba tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Nambuma mwatete inde ayi zikoma kwambiri. thokoza Hello muli bwanji? ndikuno kaini Ayi tili bwino kuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kumtengo wa Thenga. Akachasu takulandirani maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Mutu umenewu ni mutu wa kuno kwambiri ndipo tiuyamikireso. Oho. Chimene chachitikacho mwachidwa chikuzulini chibongo chifono maliro wina aliyese amafunya kuti apite ndithu. Maliro so chitoyengerana malire kuti iwe usapite maliro amati maliro nkulirana. Ndipo nava ena ake amati akulumbi kompano amanena kuti akavali makaka mwina ati mfano chanjani iwe siwe mulungu kuweruze zinthu. Chifono ndege ya sirikali olo mafeatures yake tati amakhala wote niwedisa mati sikuti ndege ya sirikali kuzugenda ni mwala wapamanja kukweza sizingachitika ayi. Ndege pamene yapagwira ndege pamakhono kuti panali ngozi yopsa ndipo munthu sanga pange patiseri kunokuti akhozugwetsa ndege sizingachitika ayi. Izizi tiye ndimusiye mulungu akhale mulungu ndipo adziwike zone kuti iye ni mulungu. Chabwino. Wina asapezere pomwe one kuti alamfune kwambiri kukhala ngati uniwodziwa cholinga akozere zinthu nimene kukhala ulakwitsa. Koma ndimusiye mulunguyo kuti aonetse mphamvu zake kuti ni mulungu pokuti kuti achitisi chonse kapena kuti mtendere wonse kuti ukhazikikeso. Ndipo chakwera anapanga mpakana adayina na anthu akunja enayo anadzabwera unapanga akafukufuku amene ujani. Ndipono anthu kumakhala nokuti amupha yanjani munthu sangaphedwe ndipo kukhona kuti chisipi yake changobisika motero mwazi wa munthu umakhala mwazi wopsa kwambiri. Ndipo ngati adachita chakwera zidadziwika zona kuti chakwera adachitika ndipo mtendere udzamusowane mpakana kale. Ngati sadachite ndipo mtendere wa chakwera ukhalapo mpakana ochulukitsitsa ochuluka. Ine madziwano ndimafuna nyankhulitso kuti amuleke mulungu akhale mulungu kuti aoneke zoti ni mulungu. Chabwino. Ziko mukwambiri. Tithokoze kuchokera ku mtengo wa Thenga Akachasu. Ziko mukwambiri. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Ayi amene wa akhanga ali papokoso sana kozeke titengeko ena. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino tikumbutseni uko mukuyimbira mukweza konso pang'ono mawuwa. Hello. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino. Tikumbutseni mukuyimbira kuti komanso dzina lija. Hello. Kanga network lero li yativuta pang'ono. Hello muli bwanji? Atika pa hodi. Hello. Hello muli bwanji? Ayi ife tilipo tukaye kumeneko. Zikomo. Kuna maseko alipo angapo eti inu amaseko ako nchinji? Chabwino. Mukwezabe pang'ono apapa tuweso kugwira kuti mwina muveke chifukwa mukuvekera pansi penipeni. Ndiye koma tigwirabe pamene kubola. Muli bwanji? Apapa bola mukuveka. Ndithokoze kwambiri. Kunchinji kuli bwanji? Kunchinji kwabwino tukakulilongweko. Kunonso kuli bwino. Muli ndi 1 minute mawu anu ndi otani madzulo ano? Ndathokoza kwambiri ndi manganga ndochepa kwambiri. Tigwirizane ndi amaseko ku Kasungu. Chabwino. Tigwirizanenso ndi balongo wachokapo sachedwa waimbira ku Kalongayo. Oho chabwino. Amati kupewa kumakosa kuchiza. Chabwino. So ngati banja la UTM launguza laona kuti MCP ndio sayenera kubwera kumambo huu. Athokoze kwambiri MCP akonda kwambiri. Chabwino. Kwakulilongwe anathawa ndi tegasi ndiye kucheuka kuzokathawa ndi mikondo kumeneko. Akuzokathawa kuncheundi cha? Ndi mikondo ndi zibonga.
anthu adakali okwiya bwana msamazi na mizi anthu adakali okwiya kwambiri olesa amene timayenda tikamatosati pansime paja misozi ena fe matuluka kwacha kuti kafukufuku wachitikapo kandi muwiri kandi mungati koma zona zenizeni sizoziwika ndithu ngozi yatilima ija kani uzikamba yokha chabwino tinawuzidwa ndege nakafika ku Mzuzu ripoti inakana kuti ndege Mzuzu sinafika chimene amabisira ndija anatuza ndege yagwera kokhwitima kwambiri kunkhalango ndege inagwera mbali mwa msewu chimene namira zimenezo ndija ndati dakali okwiya kwambiri anthu ndi okwiya ndipo FCP ithokoze chiganizo cha Njawala kuti akonda kwambiri chabwino tidakali okwiya ife banja la UTM dakali okwiya kwambiri tukasizoona mwana wanu wachita ngozi simukagone mnyumba mwana kuti tiyambe mawa tisajambe usaka mawa mwana wanu wamalira zona zimenezo chipongwe chachikulu kwambiri chinachitika pamene paja chipongwe ndipo pali anthu ena amwe yankhula pa wairesipa mwina za ndege samazisata ndege imakokedwa ndikugweseka zimatheka zimene ndengati za ndege sawo zisata ena fe timazisata ndege imatha kukokedwa ndikugwesedwa bwinobwino ndi tidakali okwiya saname athokoze kwambiri kuti sana itane kumambo athokoze kwambiri akonda kwambiri MCP azipinda chipongwe kwambiri chabwino tata chipongwe atosayamika achakwera nawo ndindo wa president chifukwa cha chilima sama ina mpanga chipongwe ngati chimene chicheya ndinondanga chere pamene ndifa ukwiya kwambiri saname ayi tithokoze koma kuchokera ku Mchinji kuti mwapereka maganizo anu zikomo kwambiri zikomo khalani madzulo abwino nonso madzulo abwino zikomo ayi ndimene tikuchitira pano patili kumapeto kwenikweni kwa programu yathu ya chidzulo ndipo mundilola ndingotengako amodzi omaliza kuti kenaka titseke programu yathu koma tikuthokozeni nonse amene mwachita mwayi ocheza nafe tsiku la lero. Hello muli bwanji? Ayi ife tili bwino, inuyo mukhala omaliza otengera ndimene nthawi yathu ilili. Sitikudziwa kuti mukuimbira kuti komanso tikumbutseni dzina lija. Angoni kuchokera ku Mangochi Monkey Bay kaya mawu anu ndi otani? Chabwino. Nali president wa Congress Party wabweza mpaka kulandira rekas. Kuli bwanji kunchewu onena kuti kumene vice president adamwalira koma ndondomeko zimene adayendetsa ziganizo la nthawi imeneyi zinali zovula zimene amalawa nakuvula kwambiri. Chabwino. Vice president adagona kuchira usiku wonse. Inda asilikali nkhondo amene timayembekezo angathokozera usiku wonse kusaka zinthu zimene zasowa. Koma adapeza kuti akubwerera. So amalawa ndi okhumudwa abe ndi Congress Party. Ngati pa 16 September baje tidayika kunja kwa gate. Ndikusoza kuti amalawa ndi okhumudwa. Ukuku Anjawala sana akuichi. Chabwino. Anjawala anachira bwino fanga ana kadidwa zawo zomwe za Malawi Congress Party zokaika kwa kamutu. Kukanidwa kuli banje ukangoni kumwe zosatheka zimene. Chabwino. Tiroda ndaulanga dziko kuti achakwera kungomvera zina zilizonse. Pano pakakhala basi ndikuona chitsogolo ndikuona kuti dziko li amalawi kundikana pa 16 paja ndala kuitsa basi. Anthu ena amene awazungulira nyamata awazungulira akanacho tsachotsa amene akakwera anali mtsogoleri wabwino kwambiri. Koma chifukwa cha anthu awazungulira ndi amene adasokoneza zochita ziganizo mpaka pano zimene muzonazo kungochokera pateni chini paja ziganizo zimene waja amapanga zimakhala zovuta kwani kwapatsa sona yabodza anena kalena zimene zija. Kodi zimatheka munthu wokuzungulira kukusokoneza eti? Akalindiza ndipese makhalira ndali. Ndale zimatsokuto kumene tanyamata amene amathamanga aja amene amakomboneza president aja ndi munthu wabwino kwambiri. Ndipo dziko linakunda linakulupira anali mbusa munthu ja ndi mbusa mpaka pano ndipo anthu amakonda koma ziganizo zimene anapatsa awazungulira mpaka pano akwapatsa ziganizo zonse zovulaso kumvetsa kuti president mpaka ukasangaganize kuti zisizo ino zikhale zonjira. Ndiye kupita kusakuyeno pitako ndithu komabe tabe ngati president athu achakwera kuti aganize mofatsa ndani mara amene awazunguliraje. Chabwino. Usiku wabwino akalindiza. Ayi inenso ndikuthokozeni kuchokera komwe ku Mangochi kuti munali ndi nthawi yoti tichezeko madzulo ano. Zikomo kwambiri. Pameneponso ndiye pamapeto pa programu yathu ya chidzulo kuchokera kuno ku Lilongwe ku area 2 mu mzinda wa Lilongwe. Timamva maganizo a anthu osiyanasiyana, maganizo ndi awo osati Aluntha television. Ife timangotenga maganizo aja kuti anthu aphike ndi kuona kuti chitsogolo chikhale cha mtundu wanji. Ine ndi Robert Apeo Kalindiza, ndithokoze mzanga Gerard Kasonga kuchokera pa makina amene waonetsetsa kuti mumvetsere bwino, uthenga udzimveka bwino komanso chithunzi chioneke bwino. Ambuye akudalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.